Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui on va réaliser une tisane à base d'anis étoilé. Donc l'anis étoilé est une épice en forme d'étoile. Donc il faut savoir que l'anis étoilé est antibactérienne. Elle lutte contre le stress, les maux de gorge. Elle va donc vous aider si vous avez de la toux. Elle va vous aider à bien respirer et à bien dégager les bronches. L'anis étoilé va vous aider pour la digestion après un repas lourd. Elle va également vous aider l'hiver contre la grippe, donc les maux de gorge. Donc vous l'aurez compris, l'anis étoilé a de nombreuses vertus. Donc on commence tout de suite par prendre 1 litre d'eau qu'on met dans une casserole. Donc on va faire bouillir l'eau tout simplement pour réaliser notre tisane. Et voilà, donc j'ai fait bouillir mon eau. Donc je vais tout simplement rajouter 3 étoiles d'anis étoilé. Je vais rajouter aussi 2 rondelles de citron. Donc le citron, il va apaiser le mal de gorge, il est riche en vitamine C et aide à renforcer l'immunité. Et je rajoute également un bâton de cannelle. Donc la cannelle a de puissantes propriétés antibactériennes, antivirales et anti-inflammatoires. Donc c'est vraiment important, donc si vous aimez la cannelle bien sûr, d'en rajouter dans votre tisane. Ça sent déjà vraiment super bon. Donc là, on va laisser infuser notre tisane entre 15 et 20 minutes. Et voilà, donc comme vous pouvez le voir, j'ai laissé infuser la tisane. Et maintenant, il ne nous reste plus qu'à filtrer. Et voilà, donc je vous conseille de prendre une tisane le soir après manger. Vous pouvez prendre jusqu'à 3 tisanes par jour. J'espère que cette tisane vous a plu. Donc n'oubliez pas de liker et à vous abonner. Et je vous dis à très bientôt pour une prochaine vidéo.